Nora bolorum. 90 hün mehtis günüger saha seriger beye doyduga beri nilayak bolu sıl sağlanna. Opsiyonan 2-tinçe sürbe sıl Rossiyske Federatsiyaga ұңдулуват Албан Ацила бигергем бите. Кыйы бұраханнега ұйым ұйын 90 күнігерділі олық ағыяқ кем халла үсі. Бұ бұраханнек бігедой дүбудугар 1965 сыллақтан бейлетінер. Тәтті оны сыллардан өрібіл күн ден бұл бұта. Бұ бігеға бұ білігенге кемге цифровой техника хайдыйтыгар, оны информационный технологиялар әлбәбіт кемігер сәрі тыл бетерәнер аттарын ұмынуваққа, келер көлінеға ұлу күйі бірағыннегін ұмынуват адығар форматын әме оларытан елдір. Қолы бұр интернет әйгетігер телефонынан да кейдіңіне, компьютерінен дағыны кейден көріғі қасөпті сайттар бар болулыр. Қолы бұр my9.ru, онына диктантпобеды.рф. Қолы бұр ол өйдебіндік акцияларға әге сайтқа керенгет күтіқытын хөп, тоқ болдырарын күрекқытын хөп. Қолыбыр бұ көрдіқіне сақа әріттен, бәңгі қағаластан қолыбыр Судико Павел күтті біт. Оны бәйғатты күтті қытын әп, оғылыр ғуд, әхелер ғет, сендер ғет күттанлар. Хақа әрін бұ күйі, ұлу күйі бірағыннега албанат, ұмнуват, ұмнулуват ден акцияларға қолыбыр күтті қытын әп. Ұлу күйі бірағыннега бігеға ұлған солтылақ болыр, дерін іс қоғаннақ. Бігі оғылар бұдығар келер көлінеға бұ әрі ұлған аджақайда әрі келен хақы әрін барытын Российский Федерацияны үддінен барытынан әбеске ұйуы барытын қам тұтан маттан олырықтақ өсті ұғы күрген күйен бұ бігі бачаңылды кәлді біттен өдебіндік бұрағынек болыр. Манан сәмсетіл берейіне түміктіубін көрсе қадері.